Local Enduro Finalit nagyapunta diri sa lungsod sa Kinugitan, Misamis Oriental. Tuwara gibuyan na Local Enduro Finalit 96 araw ng Kinugitan, Misamis Oriental. Hoy, Jan Almerino naguna. Fifth Mayor John Lagbas. Alright mga kadol, Local Enduro Finalit. Dura Jan Almerino, Padul Sulinay, Ron Balidor. Okay mga kadol, Local Enduro Finalit nagyapunta diri sa lungsod sa Kinugitan, Misamis Oriental. 96 araw ng Kinugitan, Misamis Oriental. Fifth Mayor John Lagbas. Alright, grabe ka power ning padula diri sa Kinugitan, Misamis Oriental. Okay, Jan Almerino gyapon na followed by Padul Sulinay, Katolo, Ron Balidor, from Balulang, Cagayan de Oro. Apat, Tapia. Kalima, Daboy Loren. Higit ng labanan. Grabe ka dagang tao. Dili naman makita ang motor, tao na may makita ni. Okay mga lang leading Jan Almerino gyapon. Followed by Padun Sulinay from Bukidnon. Alright. Ikatolo Ron Balidor 118. Local Enduro Jan Almerino, Padul Sulinay, Ron Balidor 118. Martis Racing Team. Apat Tapia. Daboy Loren kalima. This is Local Enduro Finalit nagyapunta diri sa lungsod sa Kinugitan, Misamis Oriental. MX 2025. Alright mga kaidol, tignan natin yung sino lumabas dito sa tripool. Hey, Jan Almerino gyapon, Padul Sulinay, Ron Balidor.
Bakanayo, John Almerino versus Padon Solinay, Bakbakanay to the max. Here in lungsod sa Kinugitan, Misamis Oriental. Grabe ka powering padula dire. Fifth year John Lagbas. Mayor John Lagbas mga idol. Alright. Ron Balidor, ikatalo. Okay, white flag na, white flag. White flag, John Almerino. Grabe ka nagtao may makita, di mo wala ang motor. Oh, local Indoro, finalet. Nangyabon ta diri sa lungsod sa Kinugitan, Misamis Oriental. 96 araw ng lungsod ng Kinugitan, Misamis Oriental. Fifth Mayor John Lagbas. Gamay na lang hola. Grabe ka bibo diri mga kaidol. Grabe kalingaw, grabe ka tao. Tao pa mo di mayap. Okay, champion John Almerino. Sikan Padon Solinay. Katolo Ron Balidor. Kaupat Daboy Iloren. Alright. Dagang salamat mga idol. God bless all. Alright, please like and follow and share. Dagang salamat guys. God bless all. Alright.